याकथुङ भाषा, लिपि तथा संस्कार संस्कृतिको संरक्षण संवर्धन लुङमा तुक्किले युट्युब च्यानलको बाध्यता होइन। आज वर्तमानमा बाँचिरहेका हामी सम्पूर्ण याकथुङहरूको आवाज र आवश्यकता भनेर बुझिदिनुहोला। यदि तपाईँ हाम्रो च्यानलमा नयाँ भ्युअर हुनुहुन्छ भने हाम्रो लुङमा तुक्किले युट्युब च्यानललाई सब्स्क्राइब गर्नुहोला र हाम्रो च्यानलको हरेक अपलोडेड भिडियोहरूलाई हेरेर लाइक, कमेन्ट र सेयर गर्न नभुल्नुहोला भन्दै अब यहाँहरू सम्पूर्णलाई आजको हाम्रो कार्यक्रममा जोडिनुहुन अनुरोध गर्दछौँ। नोगेन। Adangbasi, ani Yakthung bemu, tendam mekhimu, hakpare samlum, thimwa aru, khen, omatumlu, khepsumlu. Samang ne ma sang the, ko bu la bang the yu. Hang yam bu me mo go de se la la de. Abu la sa se go tu e. Miki e vector, abongwa e vector. Nawa sing ya lo, khem sing se ya lo. Nali so ke de. Thang ben chu ke de a. Ha sum di hana, e kutum bisana. E mekhim se logu dadu e. Ai nang to e, ada nang to e. E to tu e sa de, e yak la so me mo go, o su hang so sa de. E hong sing la si, e sang sing la si. E abu la sa pang di ha tu. E kapa wa e yam me tutu sare asikha. E kapa wa ambi likang lok pe ni do. Lungma Tukkile. Lungma Tukkile. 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 Tukkile.